Jadi, batamu ruweh jo buku, saukua batuang ka janjang, ditabang kayu di rimbo, disusun kayu di pagu, ditinggang pulo malah ameh, dek ameh sagalo kameh, dek padi sagalo jadi. Padi siarang rang baniahkan, dikaka jo ujuang jari, janji dikarang dimuliakan, padan diukua didapati. Alah dapek nan ka jodoh anak tu, dicaliak romannyo lah sadang, dipandang tubuahnyo lah patuik, agamonyo rancak, akhlaknyo rancak. Dari segi agama ndak ada cacatnya. Nikahan se lai. Masalah kayo jo bansaik tu urusan Allah. Kalau apak kayo, misalnyo calon minantu ko lamah ekonominyo, tapi di anak awak katuju, deknyo taat. Ha. Ditupang pisang tu. Pisang rabah, pisang nan ka rabah, ka ditupang atau pisang tagok? Ha, pisang ko lai babuah, pi condong. Ah, tupang jo kayu. Kabanyakan urang ko indak, Pak. Kalau lai ka kayo calon minantu tu, Sutan Palindih je. Ah, kalau nan ka bansaik, setan ibilih je. Ndak tahunyo baso kayo jo bansaik tu yang manciptakan Allah.